sardine. In sos sardine. Ouais. Avèk Céline. Avèk Céline, tout à fait. Avèk Céline. Hein ? Non, karèm, donk voilà. Non, karèm. Nou trouv in ti moiyin. Dakor, alor bon, mé la, sa fé parske na Robert de la konpagni la. Hein ? Hein, Céline ? Hein ? Nou na in konpagnon i apèl Robert zordi. Ouais, ouais. Hein ? Nou na bofé Robert, li lé la, hein. Nou na bofé Robert. Ouais. Hein, blag, nou lé la, Robert lé la, parske na dé Robert isi, hein. Konm sardine alor, épi apré in ti, koman i apèl sa ? Sardine avèk in ti chop suey. Chop suey de koi ? Crispy. Crispy, sé sa, hein ? Ouais, voilà. Bon, véjétarien alor. Véjétarien, voilà. Ok, alor. Céline, la ou lé antrin fé out rougay, hein ? Sos sardine. Sardine, mé akoz ou pran sardine, mé ou ouvèr in morso solman sa ? Ah, parske moin la pran luil. Ou la pran de luil ? Voilà. Ah, sé de luil sardine. De luil sardine, sé sa le sekré. Sé sa le sekré alor. Néna bonpé d'oméga 3 ladan. Mé oui, sa i sort dirèkteman de la mèr. Sa i sort dirèkteman de la mèr, hein. É donk, moin la amenn in boutèy de luil pou ou, ou la pa itilizé. Non. Donk, kan luil té kout 12, 13 éro la boutèy, la, ou pran problèm, ou ? Ah ben non, hein ? Pa ditou. Ou voi ? Hein ? Li pran problèm, li ashté pa luil, li. Hein. Li ashté pa luil, li pran luil sardine. Ah bon ? Ben oui, luil sardine. Ben. Voilà. Alé, bien, hein ? Voilà. Dakor, la. Mank safran. Mank safran. Ah, safran lé laba mèm. Tout lé la. Tout lé sur plas. Tout lé sur plas. Nou mèt in bon ti kou zinzanm dedan, la. Ah oui. Ouais. I fo, hein ? Ah oui, i fo, fo. É ou la di in pé piman, donk ou pa ti rod piman. Ah, mi voi, mi voi, ou la rod piman, la. Ah, pa ti rod piman, pa ti rod de... Ah, li la pa tir son ti shosir de spor. Ah, ou la mèt tout shosir de spor, li la pa ti rod piman dan la kour. Li la rod in salad avèk piman. Ah. Voilà, pou nou fé nout ti rougay. Dakor, lé bon, alor, ok. Hein ? É ou savé ke banna la ékri in morso sur Gaby ? Non, pa ditou. Enfin, non, si, la parlé, mé, anfin, la repri, ouais, la repri in shanson, oui, oui, oui. É la fé le klip zordi. Oui, sété bien. Ouais, in klip shé nou, hein. Ah, c'était super, c'était très comique. Voilà, on a bien aimé. Très comique. Avec un petit spectacle en... Un petit spectacle en fond. Voilà. Ce qui fait que c'était quand même burlesque, mais c'était super, c'était intéressant. Oui, c'était burlesque, satirique. Voilà. Fé in pé de tout, koi. Satirique un petit peu aussi, hein. Ouais, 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 ouais. Ouais, mais avec le groupe Lady Lafay, comme ça, hein. Voilà, tout à fait. Ah ben là, i transport pa rienk dé pièr sur la rout an kornish, hein, kan i fé. Voilà. Enfin, koi ke Lady Lafay i marsh pi dopi la nouvèl rout du litoral, hein. Oula, la, ah, ouais, mèm, hein. Ouais, ouais, mé la pi bezoin li. La pi Lady Lafay, ou rankont in moun san Lady Lafay ? Ouais, avèk in nouvèl rout du litoral solman. Lé grav a La Rényon kan mèm, hein. Ben oui, ben oui, bien sûr. Sport national, hein. Hein, dakor, alor, ok. Bon, ah, in ti pé d'luil, si nou... Ah, moin, mi mèt in ti pé, moin, hein. In ti pé. Ah ben oui, non, mé i donn du gou osi, hein. É défoi, on peut remplacer ça par un petit bouillon de poulet. Un petit peu de poulet. Un petit cube de poulet, oui. Voilà, mé pa bouyon poulé, hein, nout bouyon normal, légim. Oui, un bouillon légume. Ah oui, ben oui, parce qu'on mange pas la viande, c'est vrai. C'est vrai. Ou transpir in pé la, hein. Mi transpir in pé. Essuie-moi, essuie-moi. Fé konm le chirurgien, la. Mi èm pa voir ou transpiré konmsa, moin, hein. Hein ? Oblizé de dézoumer parske... Non, i fé sho, i fé sho, i fé sho, i fé sho. Ben, la, ou lès bien kui. Lès bien le, koman, la tomat bien kui. Apré, ou rajout tout sardine dedan, hein. Apré, trankilman. Trankilman, voilà, voilà. An fason. É ou mélanz avèk out tofu dedan, out crispy avèk, non ? Ah non, la, sé in ot pla. Lot, sé in ot, alor. Sé in ot pla, sa. Voilà, atansion, koup out doi, parske ou koné, in bonpé moun i koup lo doi konmsa avèk boit sardine, hein. Sa, labitid, sa. Labitid, sa. Labitid, sa. Labitid, hein. Voilà. É ou lé du janr ékraz out sardine oubien lès antié, ou ? Ah, mi ékraz pa, moin lès antié, lé pa zoli, lé pa zoli. Ah, lé pa zoli sinon. Hein, voilà. Bon, nora asé pou tout le moun. Hein ? Nou néna in gro marmit sosis avèk in gro marmit lé zo. Dakor, le marmit, ma la gardé, néna dedan. Ah, mé atann, ma la gard in kou la. Mi oi, li lé dékouvèr la. Agard rougay sosis, hein, lanti, é apré, é rougay dé zèf. Ah la la. Voilà. Mé banna la bien fé sa. Banna la bien fé sa, mé zoli koulèr, hein. Ouais, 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 zoli koulèr, hein. Zoli koulèr safrané, bien zoli. Mé bon. Voilà le rougay sardine. Bon, bin, mi lès azot fini le rougay sardine alor, hein. Mé bon. Maroni talèr. Je te laisse. Mé bon, mi lès amoin. J'aimerais qu'on raconte l'histoire qu'on a passée là. L'histoire. Comment est-ce que j'ai connu Gaby ? Gaby. On a été enregistrer un disque. C'est Issa Disque. Chez Issa. Ah, ça, c'était le grand camarade, ça, Issa, hein, on l'a fait des années. Attends, grand camarade. C'était Issa. Donc, lui, et puis il avait l'orchestre, les Soulmen. Les Soulmen. Oui, oui. Et donc, c'était des morceaux qui avaient été écrits par ma tante, Germaine Vincent, ah oui, et un monsieur qui s'appelait Mervyn Cummings. Ah ouais. Donc, on avait essayé plusieurs fois, et elle m'avait dit, oh, j'aurai le temps de mourir avant qu'on enregistre mon disque. Ouais, ouais. J'ai dit, bon, ben, avant qu'elle y meure, à partir, ouais, Issa, enfin, là. Mi ariv laba, di amoin, sé Gaby Laï-Kune ki anrozistr é tout. Ki pran le son. Ki pran le son é tout. Mi ariv, mi rant dan le biro, di amoin Gaby Laï-Kune, Gaby Laï-Kune, promié shoz, li voi le zarab, li di : « Ah, ou zarab, oté zarab, oubli pa donn amoin larzan la, va donn amoin mon larzan. » Ah bon ? É ou la ozé ? Ah oui, mé li rant dedan. Ah, li rant dedan, alor. Moin, moin té la, mi di, ki ousa moin la tonbé la ? É ont aou. Mi di, si boug-la i fé le travay anou, i pèy pa nou, la zamé péyé, d'ayèr. Donk, on est rentré en studio avèk Men o violon, é nou la anrozistré sa. Bernadette Legras, mi sava an Frans, é Marchand Zazalé. Zazalé. Oui. Voilà. Hein ? Sa la bien marshé. Sa, Zazalé, oui. Donk, avèk lé Soulmen. Oui, oui. É a lépok, mi koné navé in kat pis. Oui, in kat pis. In kat pis ? Mé koman, té anrozistr an plizièr foi ? Ah, lété déza, oui, non. In koté, navé la batri dan in ti kaz, in ti kaz, ouais, ouais. A koté, ou navé la tronpèt, Mèn èk son violon, é in gitaris, mi rapèl pi, é moin, o zafèr. Mé la, i anrozistr tout la bann ansanm, la. Tout ansanm, alor. Oui, tout ansanm. Mé kat pis, sa i fé pa bonpé. Déza, la batri i pran, mi sé pa konbien de pis, èl tousèl. Non, atann, moin té pran la batri, apré mi mix la batri avèk la bas. Ah, oui, oui, la bas. Ouais, ouais, la plas, li fé o fur é a mezir. Oui, oui. Konklizion, bon, ben, touzour konm dabitid, la mizik lé pli for ke... Ah oui, lontan té konmsa, sir. Té konmsa. Ah, défoi, té pèrd la voi, ou néna kat pis ou la. Ben, hein. Ou néna uit, 10, 15 pis ou la. Ouais, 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 ouais. Le mixage se faisait au fur et à mesure. Alors voilà, et ça, c'est une photo qui a été prise au Club Méditerranée en 74 ou 75. Par Daniel Vaxeler. Ah, d'accord, d'accord. Daniel Vaxeler était venu au club et puis, et comment... Qui a raconté les histoires. Oui, non, mais pas Vabois. Daniel Vaxeler. Vaxeler aussi, c'est un historien, hein, aussi, hein. Oui, oui, oui. Et comment on l'a connu en rentrant du club un soir, sur la route en corniche, un couillon arrêté sur le bord de chemin, l'auto, tout ça, la pran la limièr, li di, na rien, sa i donn ali in kou d'min. Donc, il avait crevé, il avait pas de roue de secours, il avait pas de lumière, pas rien. Et moi, mon avis, une affaire, je sais pas si ça existe toujours, une affaire qu'on met dedans, il gonfle avec la mousse, là. Ah, oui, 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 un anti-crevaison. Un anti-crevaison. Oui. Donc, on lui a mis son anti-crevaison. Et il avait pas de torche et tout ça. Je lui ai dit, ben, garde la torche. Il m'a dit qu'on allait, j'ai dit, c'est pas, ça fait rien. Voilà, nous, on rentre du Club Méditerranée et tout. La semaine d'après, Daniel Vaxeler est arrivé. Il m'a rendu ma torche et il a pris des photos du groupe. Et il a fait un petit article dans le quotidien. Ah, ouais, ouais, ouais. À ce moment-là, c'est le début du quotidien. C'est la première fois qu'un journaliste disait du bien du groupe folklorique. Première fois. Première fois. Surtout in zorèy. Première fois. Apré, il y avait un autre deuxième zorèy aussi qui est dans nos grands peu. Oui, mais, Faustis, mais quand même, ouais, ouais. Non, mais là, c'est le quotidien. Enfin, bon, bref. Et après, ben, on est devenus amis parce que, ben, il travaillait au quotidien et puis, ah ouais, il a fait le mémorial de la Réunion et tout ça. Donc, on est restés amis, et voilà. Donc, ça a été l'histoire de deux rencontres avec Daniel Vaxeler et avec Daniel Alpine. Exactement. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Et alors ? Ouais, ouais, ouais. Et après, on est parti en France. Non, et après, on a retourné. En France, plus tard, ça. Plus tard, en France, c'est plus tard. Ben oui. Hein, hein. Parce qu'il avait problème avec les Arabes. Ben oui, le petit ami des Arabes, il payait pas. C'est même lui qui t'a dit. Et alors, et en plus que ça, mi la vin komiz, mi amenn vèr son, i voi, la SACEM i pèy pa zot, i pèy pa zot rien. Zot i apèl la SACEM, i di, lé bizar kan mèm, on a enregistré un disque, et ça et tout ça. La SACEM i rogard, i di, mé sa la zamé péyé la SACEM. Alor, kosa la fé ? Mé banna la fé bloké. Oui. La fé bloké, la arété la vant. É la sézi tout lé disk. É moin, moin la u le tan alé laba, ramas in... É ou la ramas inn, la ? Une vingtaine. Une vingtaine. Mé apré, tout lé zot la parti, mi koné pa ousa, donk sé collector, sa va. Ramas ali bien, hein, sa va an Frans, hein, Marchand Zazalé, hein. Marchand Zazalé. Ah, ouais, ouais. Et alors, Mervyn Cummings, il habitait dans les Hauts, à côté, à Saint-François, à côté de chez Alain Péters. Ah, d'accord. Et Alain Péters, il venait des fois aux répétitions, il venait écouter. Et quand il a entendu ça, il a dit, « Té, shanson-la, lé gayar. » vréman, lé gayar, moin la anvi de fèr in afèr. É a partir de la, li la fé Lina, Lina, mésyé, madam, ta, lila, lila, oui, oui, lila, ouais, ouais. Panié si la tèt, li shant. Ah, oui, dakor. Tu vois, il s'est un peu inspiré de ça, mais évidemment, Alain Péters, li la fé in bijou. Oui, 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 exactement. Sa lété pa mal. Oui. C'était bien comme chanson. Mais Alain, avec son talent par-dessus, ouais. Ouais, ouais. C'est parti comme ça. Il avait un grand talent musicien, Alain. Ah oui, Alain. De créateur. Ah, oui. De créateur. Ah, ouais, ouais. Hein, hein. Apré, li la fé sa osi, la édé bokou. Oui. Albany. Oui, oui. Ah oui, oui. Il a pris bon, ben, avec Pierrot Vidot. Pierrot Vidot, Pierrot Vidot et Albany, il a beaucoup travaillé avec eux. Mais vraiment, ben, tu vois, Alain, il était encore tout marmaille à ce moment-là, quand il venait. Té jeune encore, té beau, ouais, ah ouais. Et puis, il était rigolo. Il était rigolo. D'accord, alors. Bon, ben, merci bien pour le petit témoignage, hein. Voilà, le petit témoignage. C'était très bien, hein. Bernadette Legras, mi sava an Frans, marshand zazalé, hein, avec les Soulmen. Oui, c'est pour ça que Gaby lé avèk nou la. Avec les Soulmen. Voilà, merci Gaby, hein, pour tout ce que vous avez fait aussi pour la musique. Bernadette, merci encore, hein. Kan moin té ankor jeune, 14 ans, moin té mont la montagn pou alé Jokari tann zoué. Bah oui. Ou koné banna i zoué ? Jokari té mon frèr. Ah non. Bah oui. Banna i zoué, ousa lavé bann malad la. La léproserie Saint-Bernard. La léproserie Saint-Bernard. Ouais, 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 ouais. Moin té vien zoué la. É té mont a pié, hein. Kamarad, nou tout té mont, nou té pankor èt gran mizisien la, hein. 14 ans, 15 ans, moin la komans zoué dan lé bal. Ah ouais. Moin sava zoué Jokari la. Ah, kan moin té mont dan, moin té ékout. Ben oui, nou lavé in orkès, papa osi. Oui, dakor. Ah ouais. Lavé lorkès, l'ensemble Henri Legras. É sé la ke le Jokari la komansé. Lavé ankor koman, rakont zistoir la ? Daniel Vabois. Daniel Vabois. Ah, sé le sèl. C'était un peu plus tard. Plus tard. Daniel et Jacqueline Farreyrol, qui est devenue à peu près 10 ans après. Non, Jacqueline et Daniel arrivaient à peu près en même temps. À peu près en même temps. Ouais, ouais. É sé moin ki la anrozistré le grand succès de Jacqueline Farreyrol. Koman i apèl ankor ? Ça sent la banane. Non, non, non. Mon île. Mon île. Ah, d'accord. Ça, c'est des grands musiciens, ça. Ouais, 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 exactement, hein. Une chanson qui est gravée dans le cœur de tous les Réunionnais, ça, hein. Lavé Jeannot Rabesson au piano. Oui, oui. Lavé René Lacaille à la guitare. Mé néna dé gran mizisien té la. D'accord. Sété moin le pli pti de laba. Moin té pran le son. Alé, bon. Bah, mé bon apéti, parske na Céline é Julie laba antrin de fèr in ti rougay, hein, lé bon. É apré, ben, nou artrouv bientôt, alor. Voilà. Lé bon ? À bientôt. Bientôt. Donc, tu vois, Gaby, il a eu le prix du mérite départemental. Oui. Ah ouais. Eh ben, c'était plus que mérité. Bien sûr. Plus que mérité. Merci. Mé bon. Et bon vent, capitaine. De toute façon, nou lé de la revoyure, hein. Oui. Ou la vi sa, Gaby ? Le business la fini, hein ? Hein, le business la fini. Ah ouais, gard zoignon vèr, koman i noy ladan. Julie, ou la vi, èl di le business la fini. Le business la fini, èl pé manzé. Èl pé manzé. La, i arèt la shèn la, la. Le shèn dernié. Hein. É la, sa fé revenir in ti pé lé crispy. Konmsa i apèl sa, hein ? Ouais. Hein, Bernadette, ou la vi lé crispy ? Hein ? San viann, hein ? Sé du soja, hein ? Du soja. Ah oui, son ti rougay sardine. Èl di konmsa, son sardine, i fo pa ke i, fo pa i kraz. Ah, fo pa i kraz son sardine, hein ? Hein, son sardine, fo i rès antié. Parske avan, nout boit sardine Robert la, nou déboush sa, nou bèz rougay tomat la, pa bezoin fé konmsa, hein. Nou manz ali, ouais. Non, mé nou té fé in bouyon brèd, brèd morèl. Brèd morèl pariétèr. Oui, oui. Fé bon bouyon. Hein, hein. Apré, ou larg in boit sardine ladan, mon... Ah, sé vré ke ou di amoin konmsa, mèt mélanz sardine avèk brèd pariétèr. Ah, lé bon, ben oui, brèd, sardine, sa va avèk in ti pé tout, hein, tout lé brèd, hein. Mé lé méyèr pariétèr, koné, morèl pariétèr i resanm in ti pé le brèd. Ouais, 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 hein, hein. É brèd noir osi, néna in pé d'moun i fé pa de diférans ant lé dé, hein. Ouais, ouais, brèd martin, ouais. Lontan, sé brèd saplé. Brèd saplé. Sa sé brèd mouroum, brèd mouroum. Oubien brèd méday osi, hein. Kan ou na in problèm le vant, ou pé alé pran ali, ouais. Gran matin, kan ou lèv, i dégaz sa. Brèd la fin di moi. Brèd la fin di moi. Parske kan navé pi larzan, tout le moun navé omoin in pié mouroum. Ah, sa, tout le moun navé in pié mouroum. Lé plim, lé zafèr. Ouais, ouais. Ou koné, avèk lé flèr, ou fé frir sa, é konm gèp. Oui, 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 frèr. É ou koné mèm dan la rasine, hein, néna tout lé bienfé ladan. Le bann flèr osi, hein. Ah non. Ah, néna dé mo. Eh ben, ou sava mintnan sur la route des Tamarins. Hein, sur la route des Tamarins, lé plin brèd mouroum, banna la planté bonpé. Ben oui. Mé lé danzéré parske demoun i arèt dan le bor shomin pou alé rod le brèd mouroum, apré i fé in aksidan, ou voi. Ouais. Ben, hein. Alor, Julie, ou koné lé crispy, ou ? Ah ben la, mi vien voir kosa i lé, la, mi dékouv kosa i lé, ben, nou va gouté. Proshèn foi, kan karèm tousa, ben, mi pran ali. Pa de sousi. Voilà, lé bon. É la ou sa fé frit ali, apré ou mélanz in ti pé légim dedan, hein ? Non, ah, mé oui, mèt ali apar, é apré mi fé, mi mèt lé zoignon, mi mèt le soja, tousa. Apré, mi mélanz avèk. Dakor, alor. Mi lès bien kroustiyan. Dakor. La, alor, nou fé le soja. Le soja. É la, Céline i donn amoin lé konsèy pou la kuison du soja. Donk, èl i di amoin, mèt peu par peu. É pou gard le krokan du soja, ou lès pa ali lontan sur le feu. Dèk ou voi ke li lé kroustiyan, ke la sos la fine bien inprégné, ou anlèv ali, ou mèt, ou rézèrv de koté. Dakor, ok. Voilà. É apré, ou mélanz ali, ben, apré, ou mélanz apré, alor, hein ? Voilà. Avèk tout, apré. Voilà. Voilà. La, ou pé étinn in ti pé. La, ou pé étinn. Voilà, la, ou mélanz. É la, ou mélanz lé crispy. Lé crispy, voilà. Crispy, c'est-à-dire que c'est comme de la viande, mais du soja. Végétarien, en fait, du soja. Voilà, c'est ça. Pour un repas végétarien, ben, nou lé bon. Voilà. Mé zoli, regard sa, koman lé gayar. Zoli, dan lanvironnman végétarien, hein ? É kisa noré di, vu de loin, an pasan vit, ke sé de la viann, hein ? Ke sété pa de la viann, hein ? Ouais. Vu de loin, an pasan vit, ke sé pa de la viann. Tout à fait. Hein ? Avèk in bon ti rougay tomat bien for. Ça ressemble, comme quoi que l'apparence est trompeuse, et comme disait un grand philosophe, d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Oui. Montesquieu. Je ne vais pas réfuter. D'accord. Ok. Bon, mé sa, é la, sé de soja, mé pa kui, sèt-la, hein ? Sèt-la, oui, non, lé pa kui pou gard in pé le kroustiyan. Voilà, comme une salade, un petit peu, voilà, exactement, hein. Voilà, mèm. Voilà. Voilà. Un petit peu de sésame dessus. Un petit peu de sésame dessus. C'est super bon, quoi. Ah oui. D'accord, alors, ok. Génialissime. Alors, c'est du riz et rougay sardine, hein. Goûtez, lé délicieux. Ouais. Li la pa manz dot sa, hein ? Rougay sardine. Rougay sardine. Bien sûr, lé bon. Lé bon. Très bon. Ouais, comme quoi, les choix les plus simples, des fois, c'est les meilleurs, hein. Exactement. C'est le meilleur. Et puis, si mi aprési, si apré in takon piman, i arash le gars, i arash le truc qui, voilà. Parce que nous, mais la tête changera pas, hein. Non, nous, tout le temps, piman, piman. Comme moi, vous connaissez. Ouais. Si mi manz dé gro piman, mi transpir. Ah, ou transpir. Ah oui. Hein, ou transpir. Ok, mais bon appétit. Merci. Délicieux. Voilà. É ou gingn bèsh sa, sé konmsa. Oui. Sa, sé in zoli zasièt, sa, hein. Bon, Julie, nou retrouv alor. Nou retrouv alor. Hein ? Mé bon, mèrsi bokou Bernadette la, d'èt avèk nou. Hein ? Ti émisyon de kuizine trè sinp, trè sinp, hein ? Ben, écoute, c'est le meilleur, hein. C'est le meilleur, hein ? D'accord, alors. Bon, nou retrouv alor. Hein ? Et puis, avance. C'est bon ? La famille Lalkine, toujours en train d'avoir réglé un problème de chaise, hein. Petit souci technique, hein, voilà. Tant que c'est pas l'histoire d'une chaise musicale. N'est-ce pas ? Allez, à la semaine prochaine. Allez. Bye bye. Bye bye.